Ari, hali sa satong kapalibutan. Bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Mainiton ang kahaponon, nagrespeto na naman kami sa lambang miyembro kan pamilya, kasabay ang pagpagiromdom na kaya ang paglaom na sana po yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya, padagos an sa tuyang panarig asin pakimaherak sa amang Diyos na ang mga may COVID magkaburlong na asin dahil na magparalakop ang kahilangan asin kita po na pinagbibiyayaan ng karahayan ng salud, dahil man po kita maulakitan na sin magamit tayo ng karahayan, susog sa kamautan kan kagurangnan. Kumusta lamang tabian, pigmimeriendahan, na sin pinaghanda na pamanggihan. Mantang kamo dyan, nagaantabay, babasugon mo mang kamo tabi, nin. Mga informasyon sagod kita alas 5 an pagkahapon, Bicol Target, katuwang si Kumpadring Al, Kumpadring Jim, Pading Jomar. Siyempre, si Ans, si Luwens, si Renz, sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa technical control, yaon dyan sa kuyang kumpadre, the man from Santo Cristo, the home of Santo Cristo, Dap Dap. Viva, Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, pag-araw magkaining oras, yaon si News Director Edwin Peralta. Nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production center, si Angel Mustasa ang AM kan DZGB AM ang samuya pong Anghel A. Angel M. Mustasa. Siyempre sa IT si Richard asin si Arven Tandem dyan. Ako po ang sa indong servidor sa radyon sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, PIO Pio Fernandez. Marhay na hapon hali sa Pilipinas sa gabos na nakalagon dyan sa samuyang official Facebook page sa DZGB News Online. Good afternoon, and syempre sa mga pinag-abot kan sa muyang pwersa sa laog kan Bicol sa AM band, marhay na hapon on air, online, nationwide, worldwide, netwide, nadadangog as sinahiling po ang DZGB. Diretso kita kan mga informasyon muna dyan sa luwas, nasa linya, may signal, ayan po, nadadangog da. Si Kumparing Al, marhay na hapon. Go ahead. Yes, mainit na hapon. Paring Pio, sige man ang inguwang mo niyan.
kan ibang barangay officials na makipag-koordinar sa LCWD para masuplayanin tubig ang sa indang barangay, lalo digdi sa Albay District. Tarukayan si Kapitan Gerald Aike, digdi sa barangay 14 Ilawod, na susog sa informasyon. Ang sabi ni Kapitan Aike, sa aga kung dahil pamaayos ang supply kan tubig ali sa PhilHydro asin Legazpi City Water District, marasyon gilaray nin tubig sa bagi kan LCWD asin abala na masinda kung anong sistema, pero bigla man so fire truck ang nagamiton na matao gilaray nin supply kan tubig digdi sa barangay 14 Ilawod sa agayan alas 2 sagod alas 4 nin pagkahapon. Magdarasa naman nin laugan nin tubig ang mga residente, pero pangapudan pa ko sa nasudakulaon dahil man kaya bitbiton para at least dakol man so magkatarawan. Dakol pang mga may mga kanya-kanya man na schedule ng ibang barangay. Kasi ang pangapunan sa naman ni Kapitan ay kinigdi na dapat mag-obserbar mangyaray kan health protocol, magamit din face mask, social distancing para sa sistemang inios sa againg kaso. Mientras na sa ibong kayan, may informasyon man si Alcalde Noel Rosal na pigingwa naman ngayon kan PhilHydro na baka lamang may dali na dahil may mga gamit naman daw na nabakal para sa paggairahay kan problema dyan sa PhilHydro. Kaya nagalaom bako sa naan barangay 14, kundi ni ba pang mga barangay na may dali nindaan na supply kan tubig na talagang lalong ngayon na panahon, mainiton, Roger. kaipuhan talagang tubig. 14, yan ano? 14. Tubig! Yan ang problema ngayon. Matindi. Yan ang informasyon tabi pa ni Alitigis Albay District, Alarmario, DCGB. Talagang tutukaron niya to yan. And pagkatapos kan report di Pading Jim, kakahurununtan ang provincial government of Albay ta nag-intervenir na Pading NALD. Nag-intervenir na ang disaster response kan Albay sa kamugtakan tang ini sa Legazpi. Ay opener ini di sa tuya kung gurano talaga ka-inefficient ang PhilHydro to a certain degree. Teka muna, ito po muna. Lessons learned na ini. PhilHydro. Ganun lang ba yun? May sira yung pump namin. Wala kami generator, sira. Ay, nako. Pading Jim, go. Good afternoon. Yes, salamat Abib. Maray na hapon sa mga parantabay. Puon ngo niya na daw. Good news, big deploy na. Pasiring sa iba-ibang BFP headquarters. Oh, Na maabot 115 na mga fire trainees. yan. Gikan digdi sa Kawa-Kawa, sa Tuburan, Ligao City. Dispatch sa nasinda, pasiring sa mga designadong mga hipatura. Oho. Kan Bureau of Fire, continuation kan sa idang training aktual sa mga Bureau of Fire Provincial Office, asin mga City Fire Department. Duman na ang style ba ko unang so parang sararoan na biyo dyan? Dahil na tabi pa de. Iyo. Matatandaan. Mo ba kan sarong simana? Arog ka ng sistema na? Oo. Okay. Matatandaan matindi man an Kalbaryo, ninaragihan kan batch na ini, kan mga trainees, kung saan primero may duwa bagang nagadan na mga trainee, sinundan kan pagparasitive kan ibang trainees sa COVID, sagod na pig surusiri vlog, pig kwararantin an mga ini. Haros imbis na lutuonin marahay an ensayo, kan mga ini, digdi sa laog kan training center, nangyari, inabot na ini kan plaso, kan pagtapos kan schedule, kung kaya an instruction ni BFP Regional Director Ricardo Perdigon, i-dispatchanan mga ini sa mga hipatura. Makuan ini bako ining nag-agi kasup dating pigiagihan na igwaning parang mga rigid physical training. Wala na so rigid tabi pa di so rappelling, Dahil so karamang-kamang, sumakamang ka sa daralagan. madugi, sa maawot. Parte yan kan na sa indang endurance test eh. Oo, pero Oo. mapalbagon manggiraray sinda, bako na sinda sararuan, kundi kanya-kanya ng destino. Roger. Dumana sinda the training on, and sa sararoon manggiraray ini,
duman na sa Camp Vicente Lim. Yan. Ay, Vicente. Ayo, tama, Camp Iyo. Vicente Lim. Yes. Sa Garis sa Laguna yan, tabi, pre. Oho. Dahil naman ba pwedeng halo yun inidige, may pinagsusosog ining schedule. Roger. Sa maabot na Biyernes, iguan na naman in maabot sa ibang batch na naman initabi pa de, 122 na mga PNPA kadit Mhm. kung sa anas ini mga para-opisyal, insayo man ini sa safety. Roger. Ang rason kung nata digdian mga ini, lulutoon sa training forever totalmente matapos inda an sa indang training Oho. sa pagiging police, Bureau of Fire, OBGMP man. Depende na kung anoan sa indang direksyon Mhm. pagkatapos kan sa indang training digdi. Ining i-deploy 150. 115. 115 na lang. Okay, sige, kopya. By Friday, i-welcome ini digdi sa training center. Papanginutan mismo kan bagong VP Regional Director digdi sa Kabikulan sa persona ni Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon. Itong salida sa inda Oo, 122 na mga, Mga- PNPA cadets. PNP cadets ito tabi pa de. Ma-training sa inda ang Bureau of Fire. Bureau of Fire, tas hindi eksperto pag-abot sa mga safety. Yes, okay, sige. So yan tabi pa de. Ayos na, pasiring na ang mga tropang ini sa mga Bureau of Fire headquarters sa mga probinsya, syudades, digdi sa Region 5. Mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DC GB News. Salamat kumpadre Jing sa dagdag na istorya. Luwens, standby na muna tabi. Ta dapat nga ni alas 4 tayo ni nakahuron natales na flash report yan ha. Ta nag-intervenir na ining sa tuyang very very important concern digdi sa tuyang palibot. Nag-intervenir na po ang ining Apsimo sa ining kamugtakan ta digdi sa syudad ni Legazpi. Ining sa daing supply nin tubig. Dapat 4 PM tayo na apudan si Sir Cedric sana available pa ta nakalapas kita Yan. Yan sa yes Sir Cedric, marhay na hapon po. Okay na hapon tabi. Opo, we're on air sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Thanks for taking our call tabi sir. Sir, I've heard na nag-intervenir na ang provincial government through APSIMO sa kamugtakan na inin kawaaran nin supply nin tubig sa halos gabos na syudad bilog na syudad kan Legazpi. Ikaw na tabing instruction si Gob na mag-provide ki support sa paagi kang water lorry, mag-distribute ki tubig. Pero sa detalye ka yan, yaon na tabi kay kay Engineer Aleo, tas sinda ang in charge sa rationing kan tubig. Pero dahil man garo maubos pag bilog na Legazpi ta, siyempre, dit man sa ang kapasidad kang sa mo yung water lorry, igwa garong matatawa na ngunya na hapon, igwa magarong sa aga. Oho. Ining water lorry, Sir Cedric, ano yan, so pigagamit niya to sa mga emergency response maski sa ibang lugar, over? Iyo tabi ni Pio, so garo bagada kulaon na water tank na 10,000 garo 12,000 liters ang capacity ka yan. Opo. Yan malibot yan duman. Kaya so piko-coordinate nila sa mga kapitan na ready na sa indang komunidad na mag-receive, maagi sinda. So itong na-coordinate na may mga organized ng mga residentes na may mga nakahanda ng mga containers na pwedeng kagan. So mga areas na dahi pa man ready, dahi pa man na-organize ngayon, dahi pa mga ready containers, dahi na agihan, sayang kang oras. Opo. Ining mga more or less 10,000 na litros na daradara ka na tanker na yan, potable water yan, Sir Cedric, over? Iyo, potable water, drinking water yan. Kaya, dahil na magkaagkan sa container nindang pangkarigos, panglaba, pag inuman sa na yan, tapos pang luto-luto garo sa kusina, tanganing ma-maximize ta ang matabangan. Oho. Any specific details kung tigpirirasan ng litro kada person o kada familia? Open man iyan, pwede nga rin masakop garo kan kung mag-aguman sa nang yaon dyan sa pangkarigos kan mga 4 na balde, kaya kan sa kubon. Pero, taday man sinakidara ko lang container, pero sa may dara ko lao na container na ang purpose na ngaya para sa sarong aldaw, tulong aldaw na ngayang stock na tubig, dahil nagaro kakayanon. Siguro, kakagan man iyan, pero liit, bako pa no? So tama lang. Share and share alike, ano?
Oh, so inot na matawan ka yan. So, ang importante ka yan. So, igwas na nang magamit pang inom, Okay. pang garo-garo sa kusina. Yan ang Opo. importante. Opo, so specific instruction na ni Governor Al, Sir Cedric. Yan, so based yan sa protocol ta, sa emergency response, kung ang didistribute lang ta kulang area, Mm-mm. pagkatapos ang kapasidad ta kulang. Okay. Now, with that statement of yours, ano na ang klasifikasyon nindo ka ini bilang ika nakakasabot ning masararom sa disaster? Ano ini? Disaster na ining kamugtakan kan Legazpi insofar as water supply is concerned? Pagod ako, bako pa man disaster mode dahil igwa pa man kitang ibang sources, igwa kitang underwater source, may ano ba dyan, may mga bomba, may mga electric pump, Mm-mm. tapos ang iba may maarukan man na open well. Kaya bako pa talaga totally disaster. Pero pag nag-abot na yan sa situation na talagang may epekto na yan, halimbawa affected na ang health, pwede na yan i-consider as man-made disaster, pero ang epekto kayan is sa health. Ayan. Kung maglala pa ini, tama ang pagbasa ko tabi, Sir Cedric, na pwede nang maklasipikar na man-made disaster na may epekto direktamente sa health and hygiene. Ayan, correct. Health and sanitation and hygiene. Oho. Na kung mapiligrohan iyan dahil dahil maagapan, dahil matawan kinagkakaning ng support, pwedeng maglawag yan sa helang na pwedeng kung maglala, pwedeng maglawag yan sa epidemic proportion. Igwa na kitang pandemic, magkaigwa pa kitang epidemic. Sana dahil naman mag-abot yan ta, igwa man garo kitang ibang sources. Kaya lang, kung igwa kitang sources of water na bako man potable, maski igwa kitang tubig, kung maapektaran magigala ang salo dahil contaminated ang maiinom nilang tubig for no other choice, pwedeng maglawag kita sa epidemic proportion. Iyo nga ni. Now, ining pag-intervenir na tabi ka na provincial government, tama daw ang reading ko na near disaster na kita, Sir Cedric. Kaya nag-intervenir na kamo na nga ni malikayan. So, latest mo bagang tinaram tabi? Response in it to prevent and control the Yun. situation. Okay. Pero emergency response in it to prevent and control the situation para maiwasan ka itong, ma-avoid ka itong epidemic proportion na pwedeng tumama kung dahil maabangan. Oo. Ano ang kwan mo kay ni Sir? Man-made po ini, Sir, na nangyaring ini sa to or what? Anong classification na kay ni? Man-made in tabi piyo dahil preventable iyan. Na kung properly maintained ang water district, dahil yan mangyayari. So man-made. So man-made. The question, it's not the water district, it's the supplier sa PhilHydro ang igong problema. Yan, dahil ito ang cause, so man-made. So Kung man-made. natural cause yan, supply kang water, hali sa source ang may problema. Kaso bako man sa source dahil sa process ang may problema. So it's man-made. Man-made. Na kung nagkaigwa kitamang maintenance and preventive, nagkaigwa kitamang preventive maintenance, dahil mag-abot sa araw kayan. Kaya man-made dahil preventable. Yan, man-made dahil preventable. Sir, if kita baga tuod sa worst case scenario in order for us to prepare and act accordingly, anong dapat niya itong antisiparan sa araw ng mga sitwasyon tabi? Go ahead po. Dahil iba, kundi sa sanitation and hygiene ang problema, malaw kita dyan, helang. Bata igwa kitang COVID, Iyo nga ni. panuungan ang mga hospital, ang pig-antisiparan ta, kung mag-igwa kitang another problem, dahil kitang lalaugan sa inda. Isus ko. Nako. So, ano ang hiling mo sa sitwasyon? Mga pirang aldaw ang kukonsumuhon bago kita maglala tabi, Sir Cedric, kung da ini ma-avert na kakulangan ng supply ng tubig? Kung dahil supply na drinking water, 3 days lang yan. Mhm. Pero kung igwa makitang supply of water na drinking, or kung bako man drinking, kung tatao man ang individual na kung sa hiling ninda, bako yan potable, bako yan malinig, pakala kagaan ninda. Tanganing, maging safe drinking water ang iinom mo ninda. At least, magadan kung igwang bakterya. Oo. May pigataram katabi, Sir Cedric, na 3 days. Ano itong 3 days? Kindly qualify. 3 days kung halimbawa, dahil source of water na malinig, dahil choice kung di mahinom, sindaki bako malinig na tubig, o ikadwa, igwa man kitang sources na tubig, pero dahil ninda aram kung paano ma-prevent or ma-control ang bakterya, within 3 days, pwedeng magkaigwa kita kay another health disaster kung mag-inom silang contaminated water. That's the formula for another health disaster. Pero dahil manggaro sila mag-igwa kay contaminated water, so kung halimbawa contaminated man na yan, basta tatao sila mag-protect kang sa nila sa pagkaga kan tubig na yan, safe manggiraray sila, maski
ang source nila bako potable, pakala kagan ang tubig. Ay, opo. Ano sir, sa historikan sa indong disaster operations, is this the first time na mahiwasan ang magnitude kang kawaran ng supply ng tubig sa Legazpi? Hindi man, igwa naman kay mga nangyayari kaya. Mhm. Pareho ba katong bagyong Reming, sa mga nakaaging bagyong iba pa, Mm-mm. nagkaigo kitang problema sa tubig. Pero ito, secondary effect kang natural calamity. Mm-mm. Hindi ba ko secondary effect, kundi primary effect kang man-made hazard. Okay, so meaning to say, we will overcome this. Kaya yan. Oh, Igwa kitang oh, other sources. Ang importante, desa na mag-asa sa gobyerno kang distribution o ratio ni kang tubig, kundi kung igwang available na tubig, sila mismo mag-inguha na makakuha sila kitubig, kung sa hilingin na bako si pakala kagaan. Opo, anong magiging abiso mo pag abot kan tanker supply dyan sa mga barangay insofar as yung pandemic is concerned tabi so mga makuroan ng tubig? May kuyan tabi sila, may coordinated na itong engineering ta sa mga barangay officials na contact ninda. And then sila barangay official nagkaroon magtatawag instruction sa residentes kung ano ang requirement. Tanganing maka magka-conflict ako kung magtawag ko instruction. Opo, sige. Well, copy sir, not unless nigo ka pang gustong idagdag, go ahead po. So far, iyo man sa nagaro yan tabi piyo na limited man garara ang resources ta, pero coordinated yan sa mga barangays na maiinot kayo dahil ta naghanda nainot na itong mga barangays na ito mag-coordinate sa water and sanitation team kung saan nagpapaliwanag na silang di talaga silang tubig. So dahil pa man na barangay officials na nag-coordinate naman, dahil pa sinagaro aagihan ta, siyempre iinoton kung sila ang inot na nag-coordinate sa team. Ayun, opo. Sige tabi sir, salamat asin marahay na hapon po tabi. Salamat ng tabi piyo. Okay, mga tugang, yan po si Dr. Cedric Daep, ang Chief Can Albay Public Safety and Emergency Management Office. Yan po nag-intervenir na ang lokal na gobyerno kang probinsya ng Albay, tanganing daimag nga na ang sitwasyon, halos disaster na man-made disaster, ining sitwasyon digdi sa satuyang palibot. Oras, Pilipinas, standby loan sa pagkatapos kinikan masunod, nasa laog pa kita padingnal, tamang-tama pa alas 4:35. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Latex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marha
bahay na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Word ka na, itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target. Yan, sige, bolta na kita sa Bicol Target. Ngunyan pong pagkahapon. Aramon ta ang mga bulos pa kan informasyon dyan sa luwas. Nasa linya. Thanks for waiting, Luens. Marhay na hapon. Go ahead na, Luens. Yes, salamat tabi Sir Pio. Maray na hapon na sinamaray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta padagos sa pagrasyon manggiraray. Ang mga personal kan Legazpi City Water District katuwang ang Bureau of Fire Protection of BFP Legazpi kan mga tubig mientras na wala pangunyanin supply kan nasambitan ng tubig ang kadaklan sa mga taga Legazpi dahil sa problema sa PhilHydro. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCGB News ni LCWD General Manager Engineer James Esplana na kasubago nagpuuna sinda magdistribuir kasubagong alas 2 din hapon sa Barangay Buraguis sa may Barangay Hall, Barangay Cruzada at sana alas 6 din Banggi, Barangay Puro alas 7 din Banggi, Legazpi City Hospital alas 9 din Banggi, asin sa Barangay Cabangan West alas 10 din Banggi sa may Word of Hope. Susug kay Esplana mag-obserbar sa nakang physical distancing nganit na maibitaran ang pagkadayop kan COVID-19 asin magkaigwasan na nin date na pasensya tapi nagigibo man daw ninda ang gabos nga din na maresolbera ninda andarang problema kan PhilHydro na ini. Wala man daw nin pagbabago susug kaya Esplana asin sinda nagpapasalamat kay Alcalde Noel Rosal na iyon na ang nag-intervenir tangani ng magkaigwan nin panibagong aksyon na PhilHydro alagad kun sususugon talaga susug kay Esplana bako talaga sa indang problema sa iyang pinag-uulit kundi dahil sa problema sa supply kan PhilHydro. Di lamang kitang naunang bita. Igwa na ning mga post sa PhilHydro namin na hagad ning dispensa lamang. Wara lamang tabi Sir Pio. Di kang nahihiling maski sa may page man sinda. Di tabi Sir Pio. Wara lamang. Di lamang sinaling ko na mag-rent ning mga pwedeng mag-distribute ning tubig lamang. Dahil lamang tabi Sir Pio girom-girom sa PhilHydro. Dahil kuro kaalo, so Legazpi City Water District ang siging paliwanag mo da agad ki-dispensa na wara man kisala. Wara man kisala talaga sa Water District. Correct. Grabe ining sa PhilHydro. Look at what they have done sa Legazpi. Mawaran sa naning supply ng kuryente. Ano, generator me? Roger. Ding tubig.
Basta sana sinabi. Tapos ipapaabot sa naninda sa LCW. Sa LCWD ang mapaliwanag. Wala kaming generator. Raot, unserviceable. Pirang taon na sinda digdi sa to, nagdidilin siya ng kita. Roger Tadat. Pagkatapos, dahil sinda nakakabakal ng spare na generator. Tapos Correct. dahil sinda nin ina-pump na yan, dahil sinda ning spare kon bagaman. Although madali sana kita magtaram, pero they know more than us. Aram ninda yan, laging handa dapat mag-boy scout, sabi ta kasubago, di ba? Correct, tabi, Sir Pio. Kung nadadango gani baga sa pakikipag-ulay mo kay Dr. Cedric Daip, considering naman made na bagay yan, may kapabayaan. Preventable. Sabi nga Roger. ni Dr. Cedric Daip, ito ang tungkusan ninda. Preventable. Pero Correct. what have they done? Ngunyan lugod, nagaani ki pagsapar. So LCW di ba da sa konsumidor? So LCW di an natataritan mo niya, budas ang konsumidor. Roger. Oy, Mario Sep mana. Sige. Iyo man giraray. Sige. So yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya sa pagsubaybay kan DCJ Bayos, may kinaraman sa problema sa tubig digdi sa Legazpi City area. Ako po si Lewens Bursi Barcena. Salamat maray napon. Salamat, Luens. Ita sa agat tabiltadahan ta yan. Ma-take off kita kan sa tuyang pag-uristorya. Duman sa pahayag ni Dr. Cedric Daip, sarong master of disaster, ha? Preventable pa rin nal. Kumbaga sa auto, igwa kang darang spare tire, takon maplatan ka. Warang spare na generator, kung dahil kuryente, dahil generator, so pump, nagdiferensya, dahil yung secondary pump. Ay, nako, paring Jomar, marhay na hapon, go ahead na pa day. Salamat pa di, maray napon sa mga parantabay, kinaumanin last chance tan Department of Health an mga A1 sa banwaan kan malilipot na sige susarayuma na magpabarakuna kan mga nakalis na panahon. Sada nagpabakuna ko na. Tinawa ng ultimo tsansa. Kaso bago? Hindi kayo mo magpabakuna ngon yan, dumana ka mo sa pinaka-ultimo. Mario, sige. Nagkurupot-kupot baga? Tudukin ako. Dahil na ngayon nindo makiklaim so pagiging A1. Aha. Dahil na nindo makiklaim so pagiging senior citizen. Dahil nindo makiklaim so pagiging with comorbidities. Dumana ka mo sa ultimo. Gabos sinali sa pribilehiyo. Lalapusan na baga ito, Gabos? Iyo na. Tama A4 na baga? Nasa A4 na ganyan. Oo. Dahil na ka mo pwede magbalik hanggang dahil matapos itong Gabos. Yan ko rin pang bakuna. Siniribot? Saka. Nagparilistahan tulos din sa pabarakuna. Matik. Tunukin ako. Ege. Kadaklan ka na mga binakunahan ka sa bago pa rin Pio. Ito mismo sa mga BHW. Yan. Saka. Para sa rayuma ka nakalis na mga aldaw. Igwa pati mismo nagtatrabaho sa Rural Health Center. Joseph naman, Pero, Jaborder, yan. Kung dahil ka ngayon magpabakuna, taki ka pa, dumang ka sa rest of the population. So, kuno arin da itaisi. Oo. Tapos, ahali yung kadigdi sa rural health unit na Jaborder, ibalyo ka kung saan, dahil pwede na, nagtatrabaho ka digdi na bako kang bakunado. Logical na maray, rationable. Kaya nga ako bakunahan, wala o totoo. Automatic po minabakuna. Tosok na. Sige. Iyan ang naging dalagan, although 30 man sa mga A1 ang nabakunahan kasubago digdi sa manuaan kan malilipot, piglalauman na magkakaigwapan ng mga pagbabakuna sa mga masunod na aldaw. Roger. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ang mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Pwede na, kumpadreng Nald. Approve nga niya. Sige. Tanganing may laog mo na yan. Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat po kan sa idong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez. Masunod tulos, News Direct Edwin and si Francia May.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Thinking about quality learning towards quality education.